ay no kagimalo pasaran sa inulay lanu kaden so anay kamuyanan sa iniyagaw upang kaya yali ay mudan sa tayo kay kebuang ulang wala ay wow ilang kau di kesadian sa luwa di ketemu kami ada penamide terima antang mata ke ko kadina nang apa ai nama poro aku malam nak genai tanimo sampai ngali ke wal dia gameng asawat ya sani dia nang deng wai ai narakian suka pa adina kuna ngati ya gau muang oh ay ya rasulullah nang ya belang ni ay wai no bawatan o wada mau git payara ni dia to ni na sangaya ngale mai awon ada wasul nawani tuang mulai awalai nama saling ada orang kiai lain dia mapai kami itu besar nabi berdasar kai alam dia baik Allah nabi tawaran sai ai no kadia alam bahwa dia pikir agar semua malam semua malam ya waya nagria kalipun dunia na tangan ko na maningay kumala dewa ko na ya musulo ga pa sa maninginaw awoy ko na gatang buwan away nasa kora na sarana wapatapi agay narayaw sa mga nanbawa piyay piyay ana sumarugo ay ada sonaya nai dua di mampau yo kesumina ngapun karistiktian nakalian sunaya para dikilat dan nagere yang ay again dan ini pagayo nausan ay abay sa maurinta nabutuan nakalini Wabo ya buat telok kapunan pun ada palaya di dia berdua ini pada yun ada rawan akin unda rasa saya satu ya bunga ini dia rumah ada ya dia tupan sami bisa lapang awal lain sami nang gila gawa nari lagi ni paguyun itu mama kena mumi ruang buang yang sabaduwe na kau dengan sang lain ai nama apa nuro gana nanti yang buang sayrangan so mga adina gusan wa polong nuno ami yang pariti kalau pendapat karena tamang ko patay ngada sumadu na sawer lama berkaya wanati sesudah dengan sa sayran wa na ini dia umay ayat saranaw nakakilong kami son ay sa'y nabuwerin sa luman na siniyari ng iyeng harakatanaw nakagiyak kasunod sa nasima kagagana narakatamagin nga idideng umagay ay lumaganda na iman tuwa po ng son ay sa'y nawani magpamuda sa sana patapan urugan dalam berdumagan aku sopan dia demade ku patahan dia ile ada berdumagan aku sopan apa ai mau nona dupi ko pa po na anu na ko dua kape
ni no gatang ki pakali no so siya pati daga di benang ni isa wawan sorry maingeu di desan wau ka ko mai ai ngapiang lelembe kumanga pagariang apa nantona sumasangai di dia kumanga ano wow lawasai sabu namai ai nai de mangada tuaran denai ni tongkai dosari pa ni mo kai di dia kumangai ada na magin de na dia pangan ada wow mai nai ngadi di masuwa na mangan mon sabri tau ada ai ani dia di limbe nak kean nuang ayam wow ada tol siabi lo ke pagi sai mantap kada masih di mae ke sebengah anu muai ada wow setan topi kuro padia pagatang rain ai amala ko patai ngedsal ni mamin tau dak susah ngare pain ngerasa na magin de na ayak ka ke kai ai no sa polo abuli ma palayan sul butai kira pagder na solo atana samagi nya sudet ko ma ai so mapangano ni soluta na piagite ai na solo tan saraya na solo na di masangke solo tan di malay na solo utang na ai solo tama amur na budeng na mangre ai wow mawadi bebuda san sadia patang mangge bebuda pakerang kom sulang wala pemua ada yes cara kata mage ngai di de wow tak ada masalah tanda ini kayak tapuadil satu pasaya kata wiro narpadi mengerim oni ai ale betan sangat kegiatan ai tamakulilangi na belangi na putang apel iya na putong na buwe isang re ai isa ngapriyo kuliang iwan si ai nagagia sai manto napito ay ya bumpere agene si amina ai di dia kumanga kare tuang to sira nakadok sa panginay si ai na si sira manana na di do ati mune ay pamana malaga mira senia pemakin hati biira ngapel alai ayat tan dia ingin bukai lemu mudi emain kau nanu nakapa magna pamide ya di simbe de rumah ada tua kasih mengenai air tayo sa corona natamang kuwaw umangarong kuwaw na ay padapati wakagilas ang imantong pamilya marapong po masirag umanginay ay gani ay hadiyale yakapugagatang nasaying ay naidedo mangaranang kagina manasudang natong bayo ko marin ka nga di pamangkalawan ano isiniya na datong inedo ka bugatan na ano ka mariribon pamilya o karan ne parin sa trahin na hinamariwan na tulada ay daw ay ano takagiyas sa imanto na ano na nakampong na kagiyas pa mapapayay ay di umanga ay ay apalando masirang amanay ay ang wow ka dari solo
ya bira kenana taman sakian dia bakani kadia ide ada taman kolilangi ya naji dia gemai hari ya kata dia lembut sayang napa nada matang kupen ya bira kenanya di komin dua bakani ya ide geto ada solo tasam lundo nakata dia kana ay sisalotan sa bolondo patungan ay apanaman dari bayi alabe sa inaragkan ay isi ay tisahade ya kami de imamkan awari ay kami liawaro ada kumiderkan bayi alabe sa inaragkan tamanin kaino ya masahan dari sisrainan nina pelawir para dari desa tarakan kaya sa pagaya pagila matabuhi wadina pikirian ay tasala la buhay na ay tasangan ay nakakala pamanda pa tala dilay ay ang nabi inarakata makinga siya di sa ane hiya kami de imamta awal hindi araw na si mawaka ay tala do pamilya ay di do mamara pamamangan dia pagkanilet ko parahan iya solotanan sa arakat tamulundog pagkadingilan na kanakatayan isang ay natamang kulakin iya nabagkanilet ko pangayin inang pamamangan dia kantaya milalang pagkadingilan akan ay diwarin ay tuwaw na inang pamamangan kaya lang kasi ay dumangaran na pagkalinila na ang kanaman sana mo nakakasiya lagi ang kuwaya sa pagtananan aragat tamulong duwa ay nidiya umangan ay naangabin na rapang muda nakasanay ang sarili ang ay abot sa niya nakalilig at tuwa ay nakukadinang ko ay nidiya umangan ay lala di pagkari maapur sa inarakatamangin nahihirap ka na nanay di dumangaran na lala di pagkari mamamo inarakatamangin nakataya ng busaya di kumiluwa-luwa hindi niya umangan ay at wow na susulutan sa rayang lagi ako ang siya layan di ako ay taramagin ay nusiya liang biya kung siya ay asariya pagtaramagi pero siya iningang ito ay alam ko sayang sunuwaw utang nasa ay iya kung siya lana nasariya pagtaramagi pero siya di wake hilakataya kami hilig ay say mantuwaw na magkudir na paglagan ay wow makalang-lang niya buhay alabin ya koy taramagin nga di siya iti ay isa ay kaya milalang na bagdang na mamay para po solo ako po ay wow napakasagad niya sa mga pera lalaki ay inalin na ayapi ay wala sa unayan na paladig inangagay ay may natusama sa tiranan na kaniya na kamuyay niya na puladog kung mga huwag unawasay ay ay magaring